omongkani kumoi boni besai ang bini bukrang jini kaisa chugya nukhungo Achaikheno chacharara kaisa koktoma lai thangnai 27 tarik January o JAMPUIJALA DULUP NARAYAN parani bukhuk develop hi JAMATIA delivery ingani phaimani phiaba Chwrai basa Achaikheno Bumani delivery ingmani ulo thwi thagya ngai jibi sagrenago sewir horjakmani lamaono langma sajolangjaka develop hi JAMATIA aboni bagi tabuk Chwrai Absa klenyo ti besai CHIRANJIT JAMATIA Achaikheno chachararao klaijak babaisa phasing bihigni Kwthar Samung Tangnani tei babaisa phasing Chwraino tamo charito rani obohai kesep jorao lukurokni Chubachu BUBAGRAni simi chengai 12 taka jolani MLA BISWAJIT KALAINA tai tiprasa hamkrai MONTRI BIKASH development thani Chubachu sanlaikha develop hi JAMATIAni nukhungni borokrok Chwrai basano tamo khlainai aboni kok biti boro phaitei Kwthar Samungni bagibo Chubachu ro phaitei khagonang lukurokno koihorka develop hi JAMATIAni nukhungni borok abo gotma hite omohai kini media tapusona bele ka hambai marwa ani konka tapusona kap chenka be kabai am ninki sini media tapung mari mani kyomohai ani bai bokhorok sak rui boni hamje goroni ri roka omukhani kumoi boni besai ang bini bukrang jini boni bukrang jini besai ngani kong masaka ani bai balai kosto ke tangai mani khereng ma hospital bolo thangnayo 27 tarik sombar January ni 27 tarik sombar tlangkha tlang mani bisingo bonoro tlangi aro pranyo toni khabaro 2 din hai ton mani pore budbar ni khoro 2ta 500 hongeno bo normal babe bini delivery ingkha angmani bising borok sawo last piece Chwrai asai already paikha paini bising Chwrai no borok no tamhnai nongni peson tai oburui Buma tangi mani thosi thaglia ni saw engko already borok Chwrai jeno yaphar phaika requirement bisingo borok om hai sawo tangai thagmani bisingba madam tangai om haingkha ni au kok busungka engka sangmani bising bini thui kom hairok amok samok kok saw engka haipano जों आबोथ थैजा कम या आबो जों सिया engka haipano borok ajaga botu boi जोंनो taisa sabitika noni je pesono refarse maro hoisinai engka ang sangka madam norok baito जों norok no asawai basawai o kherengbar hospital prai borong जों maike tuboini om hairok ungjamane udang jakha dong je abo जों sainia to engka prai no oro tabuk delivery ingjak bokotang opting na nangnai okok bang sungka engka sungmani bising bono refar maro honai ni engka botam ni doskari refar engka abang saimalia abon pore pore ekdom makhang kasak kasak to stlang ke jujulum khri rohka sungno engka sung tlang thangmar borok selen thaseri rohka seleno naiye abro bongni ambulance ho kono krei kuchu krei tamhnai bongni ambulance kono light book krei kono krei omai ang dukho nangka ani bai ajaga thwikha ki jibero jokhon rani bazar parngai nei khoipor parno thangkono oborok krikha abore baikisa kudikha bokon kogmalia omai ngene bini theiba kha baikang kobagoi thangai jibio taisa daikha daimani bisingo jibini sini medam saur bayang kutuk jaka kabang ma kutuk jaka nang tang ktheibarong na ke tubu nono sabu dagi sabure pharo ho omairok panjang jaka ekchole borok Chwrai kaham judi no ang horiba tangai o bai bo tangai bini borok phonrok se jeston tamhnai obo ongkhor baika hangke bo tangai omahai nang abo kaisang tabu sini khagnang joto lokuni sini hastini joto sini tai sini bisidet sini aka BISWAJIT sini sar MLA bono bang koyo bo omonoi jeska phono kisarogoi naithung जों obono nayo tangai mani omahaike borok thuyo जों bahaike omahaike lunga lungi borokno oni kisi omahaike thuyo kebori uko report khainai kiri kebo hamjangnai kiri sini dofa omahaike haike mane kunukjak obon bai ang ta koyo o Chwrai bwsa norok nukhana Chwrai bwsa bo bini ei matrok sapta kaisi sipu o Chwrai jo tauk tamsari basirinai
tam sabo sarunai omono sung kuno mung sai sia om hairong tong tabu engke sung ko bukrei egi bono tang da sanai bono tam khe sung tabu pusinai o pusimane sung no lan ke sertung sini sar sung no sung koyo tai sini khaganang luku kabang ma tongnai tirpra hasti borok sini khaganang borok no mang koyo norok phai nei pidi osraino obosta tai bini bosajung maha tongo bosajung bo tabi 11 বছর osraino bosao porinai bo bufro tangsarnai bufro porinai abo kuno saimia abo bini bongni nokhungo bilai ke kablo kabjak tai bilai dukho om hayang tongo bongni tabo bihini tam ke samung khainai abono borok mung sabono palmaya rang busabu kurui buni tanya khamai masia om hayang tong borok hai borno judino joto sini sar songnang koijawo sini o hastini khumulung area ningne kherengbarni inginai je tui tongnai sini khumulung je kaham hamya nai tongnai ronga ang kobobo jono kisa phainai pedi bono tam kha baisirnai singa bo koyo sini sar sono tayang koyo sini service ketu sini driver urfelni bono bang koihoro sarne bo phainai pedi osrani obostano bo bom haike tong tai boni nukhung bom tui nung phainai pedi nungrungnai tam kha omong kha sini o JAMPUIJALA area DULUP NARAYAN para obongka sini Maharajani seat tai sini BISWAJIT sar MLA bini bu seat kalayo bidan sabha bini joto kisi bebak sini oro bebang ni sini tibra sara oro maiki haing dong tam ke jeng bukung bararok jetin tini jesponok je korupon thangangke jeng ke bonopon jeng nainai bukuri chublai bukuri kaisa maima se mada masa kamara masa tai si bihik besat thijego om hengne jeng dukho nango jeng kamang ma tongo sini kap se kabaya jeng sabaya sini khani kongno jeng thamno sai khanarnai om haisi aja nin sini mung keda gari ani simung ke bisirai debroma ani parang ke jogibin para nonga thinin tam o thai thijani ang bini jat bini tabo o thijani bini bahano jengni busai o thuijanai sala khe tabo thijani selangka ani kumoi bin bum kha nin bum kha CHIRANJIT